Дебилы. Опа. Дел дал. Шайн хала дац, дахарниш тхош дехьерер. Хьо хаза, хьайн номер лун са, дахса дахалон дала. Цуьга телефоном я цуьга номер. Я, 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 алло, номер. Изген боч а шичой бу тхо. Тхаш дехьали тиш, тайгъа тиш. О, шич юа я вистхала сам ваца, хилчу. Лах, чо хазам ду, цхьажим гӀиллакх хьали, мах бац, шу дехьали та тхош. Ма бацар. Ой, ала, дуьхьал, да, со хьоьга йистуш вац цу дехаш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. КӀентий, ши ваӀда дӀаяхийта. Ши ча кхечим вац. О, мел бац, о, бичир вели хузу. Со мела вала хьаху бал бу. И ши ваӀда дехьали тиш пайда болчу шанса. И у къамел пайда болчу хӀумса леш. Ас пайда болчу. Йо, йо, а что дальше? Агъыл, хӀун леладаш, лела? Ма чӀогӀа шайн дегӀа векарина шуна. Хьан волуш со вон, шайн дийций шуна дала, соь дийцаш, хьан доьлуш, шен долуш. Волуш, хӀун. А, да? А. Комет идем, чо, моя. Нау. По-моему, царцина. Нормально. Вот, это сегодня в парке. А жалко мне. Ма! Кстати. Мама? Она вышла в магазин. А чё она делает? У нас родственники с Франции приехали. أبواك أولى ما ترى، فابدأ ببرك في وفاه، لترى السعادة والثواب، وترى نجاحك في الحياة.